Baya aku siti. Amat darah iya ukai mensia. Tang aku besumpah, iya mensuah parai sekali agi. Hai begulai enggau aku baru Esther Unya dalam segmen Iban Randau Ruai YouTube. Agi kita kage baru terima kasih laban dah klik video aku tu. Enggau anda lupa subscribe atau tekan button loceng ambi kita notify apabila aku bisi upload video baru. Aku ngaga video lifestyle vlog di mana aku akan share enggau kita rutin seharian aku enggau aku ngaga segmen Iban Randau Ruai YouTube di mana aku akan share enggau kita info-info trending, horror, kisah seram mistik enggau kriminal kes-kes jenayah ti kala nyadi ba serata dunya. Nyadi kitai ba dok meh jako agai nama topik ka kerana kitai sehari tu baka kita meda ba title baruh nya kitai ka merandau pasal Bujang Senang mensia ti disumpah nyadi baya. Bujang Senang. It was a huge saltwater crocodile that lived on the island of Borneo. It was recognizable by having a white line on the back. According to the testimonies of the locals, he terrorized and devoured people from his appearance in 1941 until his death. Legend has it that it was a Simul a warrior who was killed with his wife and asked God to become a crocodile to kill the descendants of his enemies. In 1992, Bujang Senang killed a girl, which unleashed the wrath of the villagers, who did not rest until they had liquidated him, helped by the police. It was then that his enormous and terrifying dimensions came to light. It measured 19.29 feet and weighed 1 ton. Currently, the monster skull is on display at the Sarawak Museum. Iban tauka barang siapa ti diau ba Sarawak bula enda nemu enti disebut ke Bujang Senang. Nitih ke tusi orang tuai kelia, Bujang Senang tu mula iya sigi tau mensia. Tang iya disumpah nyadi baya. Nyadi nama kebuah iya disumpah nyadi baya? Bujang Senang tu dipechayai asal ari Pelawan Iban ti benama Simalunggun tauka Luyuh. Nyadi aku akan nyebut Bujang Senang tu Simalunggun lah lebih senang agi. Simalunggun tu Pelawan maya zaman ngayau kelia enggau nama iya sigi chukup tebilang ba zaman nya. Apatah lagi munsuh iya sigi nadai daya deka ngalahka Simalunggun tu. Munsuh Simalunggun tu pechaya iya Simalunggun tu kuat laban iya bisi ngembuan ilmu kebal. Nama-nama senjata iya sigi enda ulih tembus ba tubuh iya. Tambah mega munsuh iya jili laban meda iya ti bulih bini bajik ti benama Bintang. Munsuh iya pun bendar ngiga chara baka ni ka ngelaban Simalunggun tu laban orang pun nemu setiap iti ilmu sigi bisi kelemahan iya. Iya nya pantai larang ke enda tau dilanggar sesekali enti ema iya ngelanggar nya ilmu kebal iya enda akan ngasi agi. Munsuh Semelunggun pun abis fikir sampai munsuh iya betindak nyulik bini iya, maksa bini Semelunggun tu madahka nama kelemahan ilmu kebal Semelunggun tu. Nitihka cherita orang tuai, orang ke enggai meda Semelunggun tu tadi iya nya benama Mikai. Nyadi sida Mikai tu tadi ngugut bini iya madahka enti jema dia enggai madahka nama pengelemek laki dei kami deka masung dei nyadi. Bintang tu tadi bini Semalungun tu pun takut enggai ke dipasung sida Mikai tu tadi iya pun terpaksa madah ke nama pengelemi Simalungun tu agai sida Mikai. Sida Mikai udah sempat munuh apai indai Simalungun tu tadi enggau anak Simalungun tu ba langkau umai sida iya laban sida iya ke diau ba langkau umai sida iya laban chunchun maya nya musin ngetau. Maya Simalungun tu nemu bini iya kena chulik sida Mikai tu tadi nyadi alu ngeransai ne tu tadi alu pedis ati nyadi Simalungun tu pun deka. Nyelamatka bini iya, si Melunggun pun alu agai bai bini iya ke dichulik sida Mikai tu tadi. Malang iya, maya bini si Melunggun tu dilepaska sida Mikai, pengudah iya datang, sida Mikai tu pun alu ngerejam belakang bini si Melunggun Bintang tu tadi ngena tumbak. Direjam sida iya bini si Melunggun Bintang tu tadi, alu mati serta-merta meh bini si Melunggun Bintang tu tadi. Meda utai tu nyadi balat amat pedis ati meh si Melunggun tu tadi meda bini ke disayau iya tu tadi mati ba depan mata iya, dibunuh ba depan mata iya. Nyadi sida Mikai tu udah nemu nama pengelemi si Melunggun tu tadi pengudah si bini iya Bintang madai tepasa madai. Nyadi pantai larang si Melunggun tu iya nya enda tau kena ai sungai. Nyadi sida Mikai munsuh si Melunggun tu pun tadi ngumpan si Melunggun nurun ngagai sungai. Enda mukai-mukai Simalungun pun enda tefikir ke pantai larang itu tadai laban bai iya kelalu balat ngeransai bai iya kelalu balat pedis ati laban bini iya ke dibunuh sida Mikai tu tadi enggau automatically lah ilmu iya tadi enda ngasi. Enggau Simalungun pun belaban enggau sida Mikai tu tadi sampailah Simalungun tu alah enggau iya pun mati. Enggau last-last nyawa iya sebedau iya mati. mati iya sempat besumpah yang iya akan malas dendam agai Mikai laban Mikai udah dulu mungkar iya, Mikai udah dulu munuh apai indai iya, anak iya enggau bini ke disayau iya tu tadi. Udah nya nitihka legenda tusi orang tuai suba, Simalungun enggau bini iya tu disumpah orang Panggau Libau nyadi baya ti chukup besai iya nya dikangau Bujang Senang. Seduai iya tu mula ngachau ngeregau keturunan Mikai ti munuh seduai suba ba belah Batang Lupar. Nyadi orang meri gelaran ngagai seduai iya nya Bujang Senang. Orang Batang Lupar pun makin takut. Enggau Bujang Senang di mana siti kejadian Bujang Senang tu munuh sampai 14 iku orang Iban bepun ari taun 1940 an. Orang-orang ke dibunuh iya tu tadi iya nya sida Mikai sebilik maya sida iya mandi ba pendai. Bujang Senang tu iya enda makai orang sengapa enti ti ukai peturun Mikai enggau iya enda akan makai peturun Mikai tu tadi bulat-bulat di mana iya cuma akan munuh orang nya enggau chara iya mutuska pala peturun Mikai tu ari tubuh aja lalu de nya lalu delek ke aja meh. Enggau dipercayai laban nya sigi udah perjanjian Bujang Senang enggau orang Panggau Libau. Bepun ari sehari nya kitai pun pechaya Bujang Senang tu ukai baya biasa melainka raja baya idup ba sepanjai sungai Batang Lupar sampai ke Sungai Rejang. Nyadi nama kebuah iya dikangau orang Bujang Senang laban enti nitih ke status iya maya iya nyadi mensia iya agi idup iya udah bebini nyadi iya enda ulih dikangau orang bujang. Tapi nama kebuah iya dikangau orang bujang laban bujang tu ti bemaksud julukan ngagai orang ti berani, orang ti chukup megah, jaguh, kering. Bujang tu adalah gelaran terhormat ngagai siku lelaki. Enggau bisi agi mitos madahka pemesai Bujang Senang tu ulih mencapai sebesai bas. Nyadi kenu ke tusi orang tuai kena ngelai ke Bujang Senang tu tadi kita tau meda ba belakang iya apabila belakang iya bisi churak belang burak iya enda sebaka enggau kulit baya bukai lah. Taja pan Bujang Senang tu kala ngerega orang ba taun 1940 an tapi udah nya kisah Bujang Senang tu nadai didinga orang agi nyadi udah surut lah cerita iya tu nadai nadai pansut agi sampai lah iya pansut baru ba taun 1980 an. Pengudah lama ti diau diri Bujang Senang datai baru ngeregau orang enggau mangsa keterubah iya iya nya Pengulu Bangan ba Rumah Tali ba Sri Aman kena 1982. Nitihka cherita orang, Pengulu Bangan tu tadi diserang Bujang Senang maya iya deka nangkap undang benung iya ba sungai. Maya menyadi Pengulu Bangan tu deka nyelamatka Pengulu Bangan tu tadi, Dia iya meda baya tu tadi bisi churak belang burak ba belakang iya. Dia meh menyadi Pengulu Bangan tu nemu yang baya ke makai Pengulu Bangan tu tadi iya nya Bujang Senang laban dia aja kena iya ngelai ke baya biasa enggau Bujang Senang. Pengudah nya polis pun ngaga operasi besar-besaran di mana sida iya ka nangkap Bujang Senang tu ba sekitar Sungai Sarawak tapi malang iya Bujang Senang tu enda ditemu polis. Bujang Senang terus ngeregau orang ari taun 1982 sampai lah taun 1991. Enggau dipechai udah 13 iku orang ke nyadi mangsa iya. Sampailah satu tahap kena 13 Mei 1992, apabila Bujang Senang munuh mangsa iya ke penudi iya nya Dayang Anak Bayang enggau Dayang tu peturun Mikai maya nya benung berumur 14 taun. Iya Dayang tu benung ka ngelayang sungai enggau indai iya tadi iya nya Sungai Pelaban Seduku Seri Aman. Polis enggau orang rumah panjai terus ngiga. Bisi dalam kandang 4 jam orang ngiga Bunyi Senang tu tadi, iya pun bejaya dikepung. Tapi maya polis enggau orang rumah panjai tu tadi nguji deka munuh Bujang Senang enggau chara dimbak iya ngena senapang biasa enggau nguji ngerejam iya ngena lembing. Tapi nadai siti pun chara nya ulih tebunuhka Bujang Senang. Sampailah siku manang tu tadi datai madahka satu-satu iya chara deka munuh Bujang Senang tu iya nya. Ditimbak enggau peluru paku. Paku tu tadi disimpan dalam senapai nya enda nemu lah baka ni dia nya ditimbak sida iya agai Bujang Senang. Pemuas Bujang Senang tu ditimbak orang ngena peluru paku tu tadi semayuh 33 kali. Pemanjai paku tu tadi iya nya 10 sentimeter. Lalu Bujang Senang pun mati. Enggau Bujang Senang pun diirit orang agai darat. Dia orang mati ke belakang atau amat bisi churak belang burak. Tapi Bujang Senang ke tusi orang nya nadai lah iya ngemasai bas. Bujang Senang ke ditemu sida itu cuma lah sepanjai 19 kaki bersamaan dengan 5.88 meter enggau 2.12 meter lilitan perut. Nah, dia nya bisi ga versi lain di mana orang nusi ke Bujang Senang iya kenal Simalungun tu iya empai mati. Nyadi iya ke tangkap orang tadi ke dibunuh orang tadi ukai Simalungun endar melainkan bini iya Bintang tu tadi. Nya mula lalu orang fikir enti dah bini iya mesai nya iya nya sepanjai 19 kaki. Agak-agak iya mesai ni kini Simalungun nyadi Bujang Senang. Ku rasa amat nya amat mesai basa. Udah nya bisi ga versi lain ditusi orang di mana suba bini Simalungun tu ke nama Bintang tadi nadai kena sumpah mana cuma Simalungun tu aja kena sumpah. Laban maya iya ke belaban bendar enggau sida Mikai tu tadi iya ngaga diri mati enggau maya sida Mikai tu tadi pulai iya pun lalu niki ke tebing enggau datai meh ini manang ari Panggau Libau nyelamat ke iya tadi udah nyelamat ke iya iya gerai mimit nya iya pun lalu betapa. Semelungun tu madah gi inik manang nya tadi. Ku deka malas dendam enggau inik manang tadi madah anang guai dek empai gerai endar. Nyadi iya madah aku enda peduli ku iya aku deka malas dendam enggau inik manang nya pun um nitih ke jaku iya tapi satu syarat di mana um inik manang tu tadi bisi meri iya siti batang aku pun enda ingat. Inik manang nya madah agai Semelungun tu enti dek ulih nikau ke tu. Apus tujuh serai ai tu tadi dek deka nyadi bungsu remaung tapi enti enda datai dek deka nyadi bujang senang iya nya baya ti besai tu tadi lah. Nyadi Simalungun tu pun nitih utai ke ini manang nya tadi lalu iya nikau ke batang tu tadi tapi batang ke tikau itu tadi cuma naka serak ke enam aja nyadi iya pun nemu nama ti deka nyadi enggau iya, iya pun nyadi baya bujang senang. Ini manang tu pun pulai agai Panggau Libau nyadi. Start ari nya meh iya alu mupuk bebalas dendam agai sida Mikai sampai ke bunuh peturun Mikai. Mikai pun udah kena bunuh iya. Nyadi udah tebalas lah dendam iya tu tadi. Enti nyema versi tu ke betul nyadi mungkin amat iya ke last iya munuh dayang nya tadi iya sigi amat udah mati. Enti nyema tu ukai cerita sebenar iya enggau mungkin amat iya agi idup sampai ke diatu. Enggau maya iya ke munuh Dayang anak Bayang tu tadi, orang madahka cherita iya ke iya kena tangkap polis enggau orang rumah panjai nya pun sebenar iya bula. Maya iya munuh Dayang anak Bayang tu tadi iya nya nya peturun Mikai ti ke penudi iya tadi, iya pun alu mupuk enda temu kini ke tunga iya sampai ke diatu enggau iya dipercayai udah nyambung betapa baru enggau kira udah. Settle lah tadi dendam inya ku rasa lah. Ku rasa aja lah. Udah nya Simalungun tu iya ulih bebalik nyadi mensia di mana orang kala nusi ke iya tu kala nyadi nyadi mensia laban iya deka betemu enggau bala iya. Iya nusi ke cherita ari A sampai Z agai bala iya tu tadi enggau tu kitai enda nemu ni naka pengamat iya cherita tu lah. Iyalah pemuas orang mayuh becherita kitai pun enda nemu ni bagi ke betul. Ni bagi ke amat ataupun dia dipekuk tambah ataupun orang sengaja mereka-reka cherita iya aja. Chukup mayuh kepercayaan orang Iban senentang ngagai cherita Bujang Senang tu tadi. Nyadi kita pun enda komen ba baruh dia nama cherita ti kala dinga kita senentang enggau Bujang Senang tu. Eka enda disebut ku dalam tu. Kita tau share enggau aku enggau bala kaban kita ke bukai enti nyema ke bisi macha komen nya. Okay. Sebedau aku nutup video aku tu aku minta kita like dulu enggau video aku tu enggau kita tau komen ba baruh nya nama topik ke deka kita dikerandau ke aku enggau kita tau follow aku ba IG. Tekan ja link ba description box baruh nya kita lalu terus direct agai IG aku enggau tekan follow ambi kita meda nama rutin seharian ku enti nyema aku nadai ngaga video YouTube. Agai kita udah subscribe terima kasih udah terus begulai enggau aku aku betul-betul menghargai iya. Enggau kita betemu baru ba video ti deka datai. Bye bye. Mwah.